Takornarialerisut nunaqavissut atorneqarnerusariaqarnerinik oqariartuuteqarlutik Ilulissani takornarianik angallassisartut illoqarfiup saavani sisamanngornermi ingerlaaqatigiipput. Sulisussaalerisoqanngilaq. Aamma ukua sulisussat. Sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkimiit ukiuni 19-ini tapiissutisiai. Aatsitassarsiortitseqatigiiffik Energy Transition Minerals Kuannersuarni piiaanissamik akuerineqanngikkuni taama naleqartumik, tassa 76,5 milliard koruuninik, nunatsinniit Danmarkimiillu taarsiiffigeqquniarluni pilersaaruteqarpoq. Aatsitassanulli naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen ernumanngilaq. Naalakkersuisut Australiamiut aatsitassarsiorfiutaat Kuannersuarni piiaanissamut qinnuteqaataanut itigartitsinikuupput. Aatsitassat uranitaqarnerat matumani tunngavilersuutigineqarluni. Itigartitsineq isumaqatiginagu aatsitassarsiortitseqatigiiffiup Energy Transition Mineralsip maalaarutini Danmarkimut nunatsinnullu pingasunngormat nassiuppaa. Illuatungeriit aaqqiagiinngissutiminni naapissinnaanngimmata suliaq Københavnimi isumaqatigiissaaniartarfimmut Energy Transition Minerals nalilersuisussanngortitsivoq. And we're simply following the process that is Aqqutissat maleruagassani isumaqatigiissutinilu allassimasut maliinnarpagut. This is a contract that was signed between the company and two governments at the time. Isumaqatigiissut piginneqatigiiffiup naalakkersuisullu marluk atsiugaraat. Taamaattorli aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen ernumanngilaq. Suliaq isumaqatigiissitsiniartarnermi eqqartuussivimmut suliassanngortinneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisut isumaqarluinnarput. Namminersorlutik Oqartussat Danmarkillu naalakkersuisui piginneqatigiiffiup naammagittaalliutaanut akinissamut januaarip arfineq-pingajuata tungaanut periarfissaqarput. Ittoqqortoormiini innuttaasut aavi PFAS-eqarpallaarujussuartut ilisimatusartunit saqqummiunneqarneranut atatillugu misissuinerup inernera uippalliutiginaveersaassagipput, Siumut sinnerlugu peqqissutsimut ataatsimiititaliami ilaasortaq Hans Peter Poulsen isumaqarpoq. Taamaattorli nunatsinni innuttaasut aavini PFAS-imik misissuisoqarnerup saniatigut akoorutissat arrortikkuminaatsut allat aamma misissuiffigineqarnissaat Siumumiit kissaatigaat. Kalaalinniartorunnaartoqarnavianngilaq. Taanna qularutiginngilaq. Makku mamarilluartakkagut PFAS-imik akoqarput. Ittoqqortoormiinilu innuttaasut 92 procentii misissorneqarmata taakkunannga 86 procentii EU-p inuussutissalerinermi isumannaallisaanermut oqartussaasuisa killissarititaat qaangerlugu aavi PFAS-imik akoqarnerusut Aarhus Universitetimi Technical Scienceimit misissuinerisa ersersippaat. Tamannali uippalliutiginaveersaassagipput Siumut peqqissutsimut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaa isumaqarpoq. Nerisatsinnittup akuutissat ukiorpaalussuarni eqqartortaqarnikuummata eqqarsarpunga uanga nammineerlunga akuutissat taanna aamma ilagiinnarsimagaat. PFAS-imuinnarli tunngasut kisiisa misissornagit akoorutissat allat arrortikkuminaatsut aamma misissorneqartariaqarsorai. Tassa isumaqarpunga taanna akuutissami ila arrortikkuminaatsunik akuutissanik timerput qanoq akuneqartigisinnaanersoq PFAS-i kisimi pinnagu misissuinerit ingerlanneqartuaannartariaqartut. Ila ilisimatusartut, ilisimatusarnerlu aallaavigalugit misissuisut paasisaat ernumananngippata imaluunniit pitsaasuuppata aamma taakkua paaserusunnarput. Ilisimatusarnikkut paasisat apeqqutinik aamma pilersitsisoq peqqissutsimut ataatsimiititaliami ilaasortaq isumaqarpoq. Paasissutissaq qanoq isumaqarpa, qanoq ulorianartigisarpa, qanoq iligaangami. Taavalu aamma timerput ilaatigut arlaatigut illersuutinik peqalertarnerluni tamakkuninnga. Ukiorparpassuarni inuunitsinni nerisarivagut aammalu pingaartillugit aammalu taamaakkallartussaalluni. Timip akiuussutissaa PFAS-ikikkaluarpalluunniit sunnerneqartartoq timillu akiuussutissaa sunnerneqartillugu inuk nappaatinut sunnertianerulersartoq PFAS pillugu Ittoqqortoormiini misissuisimasut oqaatigaat. Nunatsinniilli arlaatigut iliuuseqartoqassappat paasissutissat allat aamma pisariaqartut Siumut naqissusiivoq. Siumuminngaanniit pingaartarpoq uaniippoq innuttaasut ulorianassusianik ulorianartumillu sunnerneqarsimappata taanna arlaatigut akiorniarissavarput kisianni ilisimasaqarnerulertariaqarpugut iliuuseqarnissatsinnut sakkussatsinnik atugassatsinnik. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen kiisalu avatangiisit pillugit naalakkersuisoq Kalistat Lund oqaaseqartinniarlugit Qanoruumiit sulissutigaarput. Avannaata Kommunia 2 procentinik sipaaruteqarnissaa kommunimi politikerit aamma borgmesteri Palle Jeremiassen isumaqatigiissutigaat. Sipaaruteqarnissaq 18 millionit koruuninik naleqarpoq. Sipaarniuteqassanngikkunimmi ajornartorsiulissasut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Angerlarsimaffiup avataanut meeqqanik qulingiluanik siorna inissiinerit ilaatigut kingunerisaannik missingersuut 18 millionit koruuninik sipporneqarpoq. Sippuisimanerup kingunerisaanik nutaanik sanaartornissat suli aallartinneqanngitsut aappaagumut kinguartinneqarput. Suliami uani ingerlatsiviit tallimat tamarmik eqqorneqassapput, pisinnaasarpulli tamaat innuttaasutsinnut sullissinitta eqqorneqarnissaa pinaveersaassavarput, Palle Jeremiassen oqarpoq. Nunaqavissut takornarialerisut atorneqarnerusariaqartut Ilulissani takornarialerisut namminersortut isumaqarput. Tamannalu takutinniarlugu Ilulissat saavani angallatit umiatsiallu ippassaq ualikkut ingerlaaqatigiipput. Uani assini takusinnaasassitut Ilulissani nunaqavissut takornarianik angallassisartut 17-it missaanniittut Ilulissat saavani ingerlaaqatigiipput. Eqqissisimasumik ingerlaaqatigiinnermi takutinniarneqarpoq takornarialerinermi nunaqavissut ataatsimoorlutik nukimmik peqarlutik sulianik kivitseqatigiittarnerat. Atukkatillu pitsaanerulernissaannik aamma kissaateqarnertik anngukkusuppaat. Imalu ilaatigut oqariartuuteqarput. Maani unammisseqatigiinneq assigiinnerusumik, tassa nalinginnerusumik, atorusukkatsigut. Ila isertuunneqassanngilaq maani pisortat suliffeqarfiutaaninngaanniit assorsuaq aamma, tassami unammillerneqaratta annertuumik. Takornarialerisut nunaqavissut namminersortut atorneqarnerusariaqarnerminnik oqariartuuteqarnertik Carl Sandgrenip ima assersuusiorfigaa. Ila aamma takornarialerineq tassaannaanngilaq umiatsiaassineq angallassineq. Kisianni tassa pisuttuassinissatsinnullu aamma suna tamanna ammavugut, oqartuartarput ila pisortat suliffeqarfiutaat sulisussaqanngilaq, sulisussaqanngilaq, sulisussaqanngilaq. Uagummi ila aamma qeqqiinnaqquvugut massakkut ila pisuttuasserusukkaluarpunga taasik. Ja, kaffisorujoorpunga. Taavalu computeri saavaneerujoorlunga ila. Taamaammat ila taamatut oqalunni aamma eqqortuunngilaq, sulisussaaleqisoqanngilaq. Aamma makkua sulisussat. Maanna allarluinnarmik naggasiuteqassaagut. Seqininnguaq Poulsen naalagaaffiit peqatigiinni Genèvemi ippassaq oqalugiarpoq. Inuit pisinnaatitaaffiinik suliaqartut allat peqatigalugit sapaatit akunnerini sisamani inuit pisinnaatitaaffiinik assigiinngitsorpassuarnik qulequtaqartunik saqqummiissaqattaarneranni nunatsinniit peqataavoq. Genève aajuna naalagaaffiit peqatigiinni nunani assigiinngitsorpassuarniit peqataasut Seqininnguaq Poulsenip tassani oqalugiarfigai. Pissanganakooqaanga. Kisianni nuanneqaaq aamma imminut tulluusimaaqaanga. Naalagaaffiit peqatigiinni nunap inoqqaavinut inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit pikkorissarput. Seqinninnguaq Poulsenilu nunarsuarmioqatitsinnut oqalugiarnermini nunap inoqqaavisa LGBTQ plusillu pisinnaatitaaffiisa ataatsimut sulissutigineqarnissaat pingaartillugu oqariartuuteqarpoq. LGBT pisinnaatitaaffii taavalu nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii taakku ataatsimoortillugit sulinissaq. Oqalugiarnermini nunatta oqaluttuarisaanera pillugu misissuisarnermini maluginiakkani nunarsuarmioqatitsinnut saqqummiuppai. Koloninngunngitsinni qanoq issimanersoq LGBT tamakkukujuit. Taava aamma saqqummiuppara massakkut qanoq innersoq. Suiaaqatiminoortartut allallu LGBTQ plusit nunatsinni pissutsit atugaat ilungersunarsinnaasut saqqummiuppai. Massakkut ajornartorsiuteqartarpugut. Taavalu diskrimination tamakkukujuit. Naalagaaffiit Peqatigiinni Indigenous Fellowship Programmimi saqqummiunneqartut tusarnaartuniillu apeqqutigineqartut tamarmik inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnut ingerlateqqinneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.